atau motor didorong? Apa sih penyebabnya kok bisa terjadi suara berisik? Suara yang berisik pada saat roda diputar dan motor didorong mukul motor dalam posisi jalan, terdengar suara kasar dan aneh. Biasanya bunyi kasar tersebut berasal dari CVT, kemungkinan komponen atau part pada CVT mengalami kendor ais atau rusak. Untuk lebih jelasnya mending dicek area CVT. Apa penyebab? Mengapa terjadi suara kasar seperti itu? Bisa terjadi karena bering pada CVT mengalami kerusakan atau pemakaian yang terlalu berlebih. Bisa juga penyebab motor timbul suara kasar, atau pas pemakaian sering terkena jalan rusak, sering melewati jalan yang berlubang, sehingga motor mengalami roda belakang terasa kasar. Nah, terus apa yang harus diganti dan bagaimana agar bering pada CVT tidak cepat tumbuh suara kasar? Kalau terasa kasar dan tidak bisa diperbaiki, baiknya diganti dengan bering yang baru. Untuk perawatan agar tidak cepat terjadi suara kasar pada CVT, harus rajin diset ke bengkel terdekat dengan mengemas atau mengemas pada bering sehingga bering tidak kering dan aus. Sekalian juga bersihin semua bagian CVT, bel sekuler, rumah loler, dan pitches lain. Karena CVT yang berisik bisa juga karena kotor dan banyak debu yang melekat di area CVT. Kalian pernah ngalamin kayak gini tidak sob? Buruan diperiksa dan cek bering CVT-nya sekarang.